Tab koj mas siab phem dhau. Twb tias coj peb mus noj mov cov na, has kim kim es thiaj xoom peb cov npe nrov nrov. Coj peb tuaj noj mov tej hav yav phav las taws hnyav hnyav. Txhob chim thiab txhob tu siab mas. Hnub no yog Valentine ces cov hab kim kim ces neeg noj puv tas. Nej txawm mus txog los nej tsis tau chaw zaum tsis tau zaub tau mov noj na. Nej tsum xav tej no. Koj zaj dab neeg tu siab heev, vim xav hlub koj tsis txaus, koj thiaj li mus tham hluas nraug. Txhiaj Mib, yog koj hais txaus ces koj tsij pag tsev os, tsis tswj kuv li os. Lub as thiv no na kuv twb lam de ob zaug lawm, cas koj tseem hnov kuv tus ntxhiab tsw thiab. Neeg dab tsi tsis paub cai li, pheej phov ub phov no ua tsi no? Koj na, es kuv ua cas koj no? Koj tsis ua cas, koj twb txwj txwj xav kuv thiaj txiv tsis tau xav mus ib yam dab tsi li. Ho, nim kiv kuv. Koj puas los hais kom tag tso na? Koj tias koj niam loj koj ua qhov twg koj ua ncaj, ua cas coj coj ko tsis muaj neeg ntseeg tau li los? Luag mus teb, kuv fuj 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 puas tsawg ib hnub no, cab xaim tias tshuav rho xwb tseem tsis ncaj ncees rau nej thiab. Ho yog paub tas os, tsis txhob ua txuj los hais ub hais no. Ua cas thiab no? Nim me twb tias nej mus pem teb mas nej tsis ua liaj ua teb ne, nej mus pw tom pau tsawb. Ib sij laus no twb tsis tau sib cav sib ceg ib zaug li. Cas kuv pom luag tej luag niam sib cav sib ceg, sib ntaus sib nrauj, nrauj tas yuav nrauj tas yuav. Yog nyob tsis muaj dab tsi ua ces wb sib cav sib ceg ib zaug kom hnyav hnyav es sib ntaus, wb sib nrauj seb zoo li cas no thiaj pom qab qhia tej me tub me nyuam. Ab, koj xav sib cav sib ceg los kuj ua li no. Koj haj tseem yuav mus tsis lees li cas thiab los? Nej yeej paub zoo tsis npaum kuv na, kuv yeej tsis lees li os. Kav tsij coj khiav tawm ntawm kuv thaj chaw no mus. Koj phem npaum li koj mas kuv yuav mus hu lawv kwv hlau tuaj khawb qhov ntawm koj muab koj li faus kiag qhov no nrog koj nyob ntawm no, kom tsoom tuj nus ua dab los muab koj hem. Kav tsij faus, faus tej ko faus, faus tsis tau nrog faus kiag hauv siav, kuv tsis ntshai li. Tus nyab ntawm koj, zoo liam rau kuv. Me, koj tsis kam yuav kuv, kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob. Kuv tsis mus. Lub cev dua, ntuj tsim kuv los twb zoo nraug lawm, tiam sis kuv ho mob mob plawv. Ntuj tsim kuv los twb zoo nraug lawm, tiam sis kuv ho dub dub tawv. Twb zoo nraug lawm los tseem nrov hau, twb zoo nraug lawm los tseem qi taug, twb zoo nraug lawm los tseem li cas. Kuv cov pw tsaug zog ntuj. Niam, kuv mus yuav vauv txog tav no, vauv hlub kuv thaum ob hnub xwb, niaj hnub sib ceg tas li, vauv twb tsis xav los nrog kuv ua lub neej li os.